Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Nathum saikora ringphāda leira da shitsanga. Aja ithumna mathālāk kahai issue akha, mathālāk kahaiya event akhawui vang discuss sākhavai sāra. Aja hi ithumli special sālāk kahaiya guest khanila rāngarummida leiya. Anili introduce masāmiranglaga, aja ithumna chānphai sākida khalei maramli ina teomeikha hāngchitheingaida leiya. Ithum Tangkhulnaobing Vareshi sāda kasāngkha rāhaira. Ithum hi Vareshi akhana da proud sālāk eina khaleiya miyur akhana. Kala ithumna Vareshi kasā hila hiwui kankhanāla leipapamda leiya. Tangkhul Naga Baptist Gospel 125 years Quasquicentennial Celebration hi mathālāk kahai kala Tangkhulwui hakmeithui kaji nitrei akha ngasākida mayonkida leiya, ithum katongana theishāda leira da shitsanga. Aja ithumna nitrei hiwui maramli chānphai sākhavai sāra. Ithum Tangkhulwuili confusion, pukhangapa, kala kachina khamashung, kachina khangui khala kaji makatheiwui vang, makatheila kachungkhala leida leira. Chieina episode hi mathāmeida ithumna nitrei hi mayonkida khalei, kala ithumwui Vareshi rinrāda khalei, ithumwui kathānabingna kathāda khi sāda lei kaji maramli ithumna aja mathāmeida theikhuikhavai sāsa. Eina Tangkhul Naga Baptist Gospel 125 years Quasquicentennial Celebration mayonkida khalei maram hili aja ithumna thukmeikharda theipaimeikhavai guest khani ina arui introduce sāmingaida leiya. Rimeikapta Reverend H.A. Thamreingam, Executive Secretary NTNBA, kala TNBG 125 years Planning Committee wui Chairman sāda leiya, kala Reverend Paul Vashum, Pastor Viewland Baptist Church, kala Committee on Local Arrangement wui co-convener sāmida leiya. Ojā khanili kachungkha ningshi, aja show hili rāzangmida khalei vang naniwui preparation vang anglāngla kachungkha zārda leira. Kha sāla nanina ithum yaruiwui vang hi darkar sāi kajiwui vang hi rāzangmida khalei vang kachungkha ningshi. Arui ishi ithumna chānphai kasā hiwui manga eina ithum arui ishi society li ithumwui mathālāk eina Vareshinao ithumbingwuili confusion leida khalei kachungkha clear sāmira da shitkasang kachān kachungkha leida leiya. Chieina maron maronda ishi kathum discuss hi sāvākhavai sāsa. Hithāda aja nitrei hili base sālaga kila chānphai sākhavai sāhaowa. Chieina rimeikapta katei kalikha mavāranglaga nitrei hi khare sāda kachikathāwui nitrei khala, khiwui vang nitrei hi mayonki kaji khala, kala kali katharan mayonra khala kaji hi teomeikha kha theingai lei hi, ishi chairman na rimeikapta kha hāngmihaoranu. Ningshire, Doctor Sorinthanna yarui saikorali mathāmeida, phāmeida theipaikhavai thāda kahokmi vang ningshi. Hiwui khararchan hi Tangkhulwui Vareshi kasā hili marālāk kahai, kala kaikhang kahai khararchan kachungkha lei. Khararchan hi khararnaobing kachungkha theida leira, kha khanuithotbingla makatheida kachungkha zangpamda leira. Kathāda ithum hi Vareshi haophok haokhala kaji hi, thāda evangelist missionary rālaga ngarāngda chili haophok kahai maningmana. Kathāda kahaiya mithot tharuk shini kānthui kahai lei, hi rāmahai kasā, rāchithei kasā khararchan chi ungshung sāi. Kathāda khikhala sākhala jiakha, Hunphunao Rashing kaho hi okthuisai, atam tharan chili Tangkhul miyur hi akuila ngaloklaga, akui chungmei kakhui pa hila yaron shoka, yarkhokna da. Kala pamsai, kala preinao sambingna lui changtārala, laikan pamlaga, athum changtāi. Kala kha kha eina kha kha, rashak mangaronpaingarokmana, atuiya rāra maphaongarokla leisai. Atam tharan chili, Hunphunao Rashing kaji hi thang zimiksho akha, thang ngathor akha, khararchan athishurda, awui kayāngli lungphāli apamda khalei atam tharanli, kala zingchir ngaraida khalei atam tharan chili, mi akha rak awui mangāli rāsai, awui mik eina theingasaka. Chieina ara matakhak haokida chi shāna khayang tharan chili mipā china ali rālaga, nathumli ina kahor khuirāmira, kala kahor chi nathum samphanghaiakha, nathum kashak kazā akhaoli phungzat haora, kala thingnāna tui matui haora ko da hāngphunglaga shimānhaowa. Chieina ara matakhak eina pamlaga awui naomayara hānga, kha marāshokmana. Naomayara china mathang mathang hāngmaron mamānlaga, kala awunga Rashing china hāngthikahai pana khikhala jiakha chikathā mi kharā tharan chili masāthathairu, ari akui makhuiru da hāngthihaokida, arui azābing ngarai mamāna, kala mithot kathum mati thuikahai tharan chili, Hunphunao Laihao kaho mipā chilai. Kala ana chithang zimiksho chi, a shimli pamsāmana, awui ram yairui, kahong kaho lui chili, ani preikhani vāhaowa. Vālaga shim eina awui lui chi tarākha matāmana. Laiotla, laikhuiwui akhon chi, makhon suirena khina sālaga pammi chieina ana, ani preikhali hanung chieina, hanphun yaronbingna kui marānlaga, mahonlaga, ali reisai sāthatkhavai. Chieina awunga aihao chieina unglaga, "Hai, hipa hili masāthatpaimara, ina rishak ronkahaina, ali masāthatto," jihaowa. Kha chitharan atam tharan chili awunga raihao hi Jishu Khrista khipākhala da khuisangkahai mi maningthumana. Kha awui awungarābing china hāngthihaokida awui pāng eina masāthatngaithukida, Reverend Pettigrew chili masāthatngaithukida, chakshimeikap kaja apam, lungtung kaho apam awui eina matāmana, feet 300, 400 chi katāda khalei. Kameo pamhaokida chili, maisun tanda kazat tharan chili, kala lui khavā khaung tharan shongfa chi makānremana, kameona sāmachithaida. Chieina apam chili tāpamhaoranu, laga kameo china sāthatngai kasāthathaoranu kajiwui ningshāhaida apam chakshimeikap kaja apamli chotāhaowa. Kha Reverend Pettigrewna chili tāpamlaga, zimiksho tharāda kathang chili tāpamlaga, ali kameo china khikhala masheikhutthu. Chieina awunga raihao china, "Ai, shiva iwui sharpaholi sāsāhaora, ili nganaina pamhaira. Ali, arui ithumna mission compound sāda khalei, chili iram tuinava, hanphun tuina seva atung hoi." Okay. Seva atung chi khiwuivang seva atung hokhala chiwui aton chili khangainao akha leisai chi, shangkhana khali fa hok shoktukhuilaga shangkha kahaka pammi chi zangshai, zangshai, sheikhui phunglaga chili apamlaga shai, seva atungda kahona chi. Chieina chili ithum ringthotbingna tui thei tharan chili ishi Tangkhulnaobingna shepshi ngahong hoi, shepshi apam pamhaida ngahonghaina sā chi. Sāshilāk kahai apam, kha chili Reverend Pettigrewna chili zangpam kaji eina chili khikhala ali hapkakhanora maleilākthu. Khikhala masāthu. Kha chilila ning matunthuda hanphun yaronbingna ali sāthatkhavai, kazei marā kapsanga kathāla awui shimli masālākthu, Varivarana kanmihaokida. Chieina, ana apam chili khare sāda awui khorumkhavai shim, khare shim eina church semmi. Chili kasāng apam phunglaga, anaoram shong chi, arui church hi, Ukhrulli church lingkara tui kaji government na manglā kahapda arui awon tangwui pam chili workshop la sāda lei, chili ara bus terminal la sāda lei, chili manglā kahap hoi. Okay. Apam chili government na Vimla Hall da kasemi chini. Vimla Hall chili church hi chili kasāngkha Vareshi church sai, chiwuina wuiya shong kachungkha Vareshi hi vai. Kala naoram shong chiwuina church arui ithumna zaktheida khalei church building hi ngatei ngateida lāshoknao chini chi. Church hi chithāda Vimla Hall chiwui thili sāra kachungkha chiwuina miya shong. Da Reverend Pettigrew hina atam tharan chili Meitei tampakli Varivarawui paokaphā shoklaga chili mission center khai ungsai kathāwui ning mangnungthuda ana Churachandpur tāi, kha Churachandpur katā tharan chili Kuki pashina outline li check sālaga ali chili pamsakthui, chiwuina a hi khirali shangluishitda, arui Maoli shang, Maoli shang tharan chili Mao pashina mamayālākthui. Ana chili continuously approach sālui kathāla mamayāthui. Chiwui vang eina ithumna thei paowui rerungwui, kapaowui chili awuili pharak katā rihao, phasā ri maringphāthu, kala chili akha khaona samchithao kida mung. Chieina zachangman ka sui shongwui eina kakashana ka hiwui eina khararchan athishurda, khangkhui rātang hiwui area sāngai kathārara. Saikora chiwui ningkhangatung maleithuda, hunphun khalei chili ungkazang haina, mangli kala awunga rishingli vision marānhai kasā chi, otsak ungsangphang haokida achi, ithum Vareshi hi sāda mathang mathang chila sākahaina kala hiwui phanit hi chithāda ithumli chaka leikasā, simasailāk eina leikasā, kala tangmang ting eina leikasā, ithum saikora chiwui eina Varivarana ithumli kahor khuishokmilaga ithumli theithangmei kathemthangmei shokngasakda khalei saikora chi phaninglaga Varivara chili ningshinai, ningphānai kajiwui masot mikhangaruma. Okay. Phanit akha sāda ithum mayonsei kajina. Kala apam hi Ukhrul headquarter li sāra. December rākhala December 6 to 8 hili sāra. Okay. Kala hili sāda khalei hi ithumna okathui tekhamatei hakmahālāk eina ithum sāsei kajila maningmana. Kha Varivarana ithumli hithāda ithumli rāhokhuimi, Varivarana ithumli hithāda awui kahor chi lai kajiwui amachut chi ithum atam atamli phaningungda sāsei kaji kasāna. Okay, okay. Ningshi kachangkhat haira ojā, nana ithumwui Vareshi kathāda haophok kala, arui khiwuivang Nitrei mayonkikhala chi detail sālāk eina hāngmira. Ithumla matheikashā khararchanla kachungkha zangda lei, ithum khanuithotbingwui vang kannālāk kahai ngasāra. Kachungkha ningshira. Yes, December 6 to 8 hi Ukhrul headquarters li mayonra da leida khalei chi phaira. Theme hi Varena munga da zangda leiya. Mathālāk kahaiya theme akha ngasāda leiya. Reverend Paul ina khangahān akha ara, Nitrei hi khipāna, khipāwui vang organize sāki kajikhala kajipa hi katheingaida lei. Ithumna kathākhala jiakha kharelaga, khareli Tangkhul katonga akha sāda mayonra kaji hi shāi, kala chiwui preparation khararchan chi sārāda leiya kaji chi shālaga ithum kachungkha ringphai. Ningyānga kala, for the first time thāda iwui experience li, associations makhailākla ithum Tangkhulwui hakmeithui kaji Nitrei mayonkida leida khalei chi ithum hi hopeful sālāk eina, ringkaphā eina ithum ngaraiser sā china. Kha achonthang ithumna flyers kathā chi theimamān, letter circulate kasā chi theimamān jilaga, Tangkhul Baptist Churches Association wui circulation la kapākhui. And chili mention kasā chili TBCA wuiva April vākpāli zingkum 2024 li mayonra dala mention sāluida lei. Chieina theikhangai, yaruina theikhangai pānava da thākha aja Nitrei hi TNBC wui mangla jiakha, organize sāda khalei, events prepare sāda khalei hi khipāwui vang kathāda mayonki kaji do kaji chi katheingaida lei. Chi ojāna kha share sāmilu. Thank you, Mr. Sorinthan. Rikapta thālāk eina hithāda hāngngaiya. Thuikahai atamli, Koso Baptist Church li, TNBC wui level liva kachangkhat eina 125 years hi William Pettigrew wui kharā eina mamayonsi kada phaningsālākta. Okay. Thāda ithumwui Vareshi haokaphok baptism china mayonkahai eina phāmeira dala thuikahai atamli machuksai. Kha UTBCI na makhoklagala, aisei, khokkha sālagala hila mayonlāksei da hāngkharā chiwui atam tharan, ithumwui kathānabingna, TNBC wui kathāna zang, kala association wui executive secretary zangroklaga, mayonrumsei kachiwui pao hi rākachina ta kathāda mayonrumrakhala sei, mamayonrumpaimana, ngatengrokta leilaga. Mayonrala ichāshi mayonrama da leisālāk ko. Okay. Kha ithumwui executive secretary na, kala TNBC wui general secretary na, ithumli pao hāngkharāwui athishurda, maningmana. Ithumna hi mayonrumsei jiakha condition khani propose sāhaida lei. Okay. One, ithumna mayonki kajipa hi TNBC eina TBC eina mamayonmara. Kha association wui level eina mayonra. TBCA, STNBA, ETNBA, NTNBA. China khamayon sāra. Kakhaneli pulpit restriction leirokta khalei chi khuishok phungra. Khani chi mayāhaiakha mayonrumpai da athumwui level li chithāda ngacheksai kajina. Okay. China yu ta thākha. Ojā, shima interrupt sā, hi khi atamwuili khararchan sāphok Ipa hi 2022 date va mahāngrarthura ya. 22 atamwui eina. 22 wui atamwuina hi. Okay. China, ya, nana date chi 14 September. 14 September 2022 li. Okay, okay. Hipa hi thuikahai zingkumli TNBC va Kosori ithum meeting pamlaga cho, ishiva gospel ungzangpa hi masāra, baptism pa hili ithum focus sālaga 125 hi mayonsei kajina. Da ningda khup eina leisāna ithum hi. Prepare khikha maleisāmana, thalai kahānna, ithum Vareshi naosarna, Vareshi kathānsarna, khikha makapik rākmara, document horsak lei. Chitharan atam tharan chili 27 July li UTBCI pa shina Ojā Reverend Aphangna thānlaga iwui office li kārāsai. Okay. Chieina ithum chili khararchan sāngnao phunglaga, asta iwui wuklunglila Tangkhul khokkha sālaga Baptist naobing hi ngarumda phanit mayonlaga chiwui phākhamei ithum khokkha sālaida leiakha khi sārira, ithum hi ithumwui mibinglila khararchan sāpai sāhaowa kajiwui khararchan sā kajina. Kala UTBCI pa shina cho, nashina sāda mayonkida leida khalei chila ngateida khamayon mapāmana, ishi TBCA pa shiwui shokngainala sāda leida khalei chi mapāmana, ishi UTBCI hiva neutral da, eight churches, ko Imphal churches bing hi. Achiwui chairman chi Reverend Aphang Shimleina, chieina cho, khokkha sālaga mayonrumpai sārākasu chieina, arui ishiwui TNBC General Secretary kala like shi ETNBA lila, STNBA lila, kala NTNBA lila sālaga ithum sākha samphangsei. Chihaona 14 September li Imphal li Ithum TBCI li tāsamphang china. Okay. TBCI li samphanga, chithangwui chair chi, UTBCI wui chairman Reverend Aphangna chair sāya. Kala chili ngasak phunglaga ithumli thālāk eina Ojā Mathotmina, iva council wui endorsement makhuirarāda khaleina chieina ithumla, ithumwui secretaries bing, ithumla makhuirāmana, ila makhuirāmana da hāngrok chieina thākha cho. Ishi ashi association wui council wui endorsement li ungkhuingaroksa da ithum hi ungkahaina. Ungkhuihai phunglaga November 17, 2022 li ithum hi TBCI li samphangluishita, chithangwui chair chila UTBCI wui chairman Reverend Aphangna chair pampamma. Yang chithang chi ithum pamngarumlaga ithum meeting chi rāsālaga kasā chi thākha cho. Ara council wui endorsement ithum khuirāmi kathāngarokra chieina ishi TNBC association ithum hiva ithumli association level eina mayonra jiakha chit mayonrumsa, tātaokida chithang ning ngasaklaga choda association wui level eina, association mati hiwui level eina ithum hi mayonsa da ithum hi zatrākahai sālu. Okay. Li share ina supplement sāukiyo. Ta china ithum rākazangpava 17 November 2022, TBCI. Chili rāzang china, kathā rāzang china, mayāngarok haokida. Association wui level eina mayonsa kaji mayāngarok haoda thākha representatives. Yes. Kapangaroksa kajina. TBCI li 16. Thāda samlāng haoga. TBCI li 16 members. Ma. NTNB li phangā, ETNB li phangā, STNB li phangā, 15. 15. Chieina UTBCI wui khani. Chieina fundraise kasālila darkar sāphalungra chida Daban lila khani. UTBCI 4, TNBC 4 da zanglei, arui resolution wui hiklo jilei. Ai, chieina TNBC hina, ara TNBC hi legitimate partner maningthumo. Kajipava TNBC na TBC na mayon maningthumo. Association level na mayon sāthuimo. Mayāngarok kathi shurda. Okay. Chieina TNBC pa hiva, Daban eina UTBCI lila association maningsāla sanghaomo. Chiwui vang eina i thākasei TNBC la hāngda maninglaga, right, ashilila mi mati sanghaosa rā. Ma, sangmi chi. Mati zanglei, yes. Oh, chi, yes, thāna yo. Chieina TNBC wui shongli 15 plus 4, 19. Maningla, TBCI na 16, Daban na 2, kala aruiwui UTBCI na 4. UTBCI na 4. Yes. China 2 na, chila 2 na. Chi chinglaga mati chi, chi. Minutes of the meeting li mati da zanglei, UTBCI mati, Daban khani da. Da kim dam ne, okay. Yeah. Okay, what? Khararchan pa chi, yes. Chi thā china ya. Chieina chithang chiwui main khangazekpa hi ara chiwui representative hina planning committee da rākahai te. Okay. Ya? Chieina chithang ngazekki kajipa hina chair chi Ojā Aphangna khuipapamma. UTBCI na host sāmina. Ya? Neutral zone akha sāda, neutral body akha sāda, ya? Okay. Chieina khangazek chili thākha ithumwui phanit nitrei 125 hi khi aming hosikhala, tang hāngrok kroina. Tangkhul Gospel 125 Quasquicentennial. Chieina chili tangra da sai, thālāk eina ya. Kha ithumbingna yo. Organized by, kaji mazangakha kathāda ithum mayonra khala kajiwui vang eina, organized by Tangkhul Baptist Association hi makasang sāpaimana. Okay. Kajiwui vang eina mayākahai chiwui lairik chi leiserda leirila. Chi TBCI na kasemla maningmana. TNBC na kasemla maningmana. UTBCI na chair sālaga, host sālaga, convener lāshi, secretary lāshi, maningla. Pi shokhai lairik chi horzak leifida lei chidala chi. Chili sākahai chiwui phap katā chiwui theikhangarok chiwui athishurda organized by Tangkhul Baptist Associations, meaning TBCA, STNBA, ETNBA, NTNBA, hina chidala. Chithāhaokida, okay, thākha chi mayāhai atam kakhaosa. Chieina atam chi 6 to 8 December kakakte. Right. Ya? Chieina chiwui theme chila thāda mathang mathang thāda rānaoki kajina kha, chiwui vang eina department ngatei ngateidawui in charges kapang haosa, finance department, souvenir department, kala kola department, hi kibing hi kapangserda thāda ngatei ngateida kapangser kahaina, equal representation eina ya. Okay. Sāda kapanglaga rākahaina, kala chithang chi hāngda khaleipanava, hila justify la masāngaishonlui kajina, kajiwui vang khala jilaga ithum rāwui mali, ning kathar eina, thāda tui, matui katheipa chi tui maningla, ithum wuklung hi, rāli ngajilaga, thāda rāwui mangāli, ya kajili ya jihao, Anga kachili anga kachiwui wuklung eina ithum thāda okthuilaga ringngai haokida ithumwui condition eina iwui khangazan kayākha leisālapai. Ngazek kahai ching nao zao eina kuingatok zangfut lei. Okay. Yang, Vareli ngachilāk kahaiya rao akhana. Iwui makakashung khangazan chung leisāra. Kha hi mahāngkhala masāpaithu kida. Tharmi khangai ba. Okay. Mamayonrum kapai. Ngatei haokida leikasā chi condition khani chiwui vang kharā dei. Organized by Okay. Tangkhul Baptist Associations. Yang, chiwui mayā khangarokwui eina rākahai chiwui eina ithumna aja kaikhana matuida khalei, without identity kaji chi kali fit sālei chili. I khalattawui aming, i khalattawui shangnao khalei chiwui vang eina mi kateiwui vang sākazā leihao jiakha, that's very unfortunate. Okay. Kha i khalattawui aming, i khalattawui shangnao, kala i kali pamda leikhala kajipa chi mi katongla theiyi. Nathum vaila maleimana, chili i hakna kahaila maleimana, teona kahaila maleimana, Reverend Paul Vashum, khipā do ili khipāna theira, ili theikahai ngasotnao khani theilapai. Kha Pastor Viewland Baptist Church jiakha iwui kathem makathem haihaoranu, leisāranu, kha mibing katongla theiki kajina. Chiwui vang eina ithumna ngarumsa da rāda khaleipava, on that condition eina kharāna wo. Chithāhaokida without identity chi kali khuikhala, resolution li mazanglaga va. Chieina chithang UTBCI li ngazekwui tākahai resolution chi refer sāsi kaja, horzak kahaipa chi, manipulate makasāpa chi, horzak kahaipa chi, yarui katongla samphangpaisi chi, copy chi leiser lei. Okay, okay. Chipa chi samphangpai. Okay. Kahāngda khaleipava, i khalattawui khangazan eina Vareli otram hungthana. Chiwui vang eina iwui identity mathumpaimana. Ojā, nakshimang interrupt sāga, arui TBCA wui pastors members bingli circulate kasā hiwui maramli, circulate sā November 10, 2023 thangli, program kasemli opinion khangatei kateokha kala program makupsang kapai da ashiwui point D and E li mention kasā hili, maram kathum cite sālaga mida leiya, mangarum kapaiwui hi. Khareli, MBC kala azingli khaleibingli, CBCNEI kala azingli khaleibingli, kala ABC USA wui mingnin mahopaimara jihaowa, matailāk eina Phungyo Baptist Church, Mother Church li program masangpaimara jihaowa. Hi TNBC wui kathānabingna chi sāda hānga. Kachi mention sālei kala akhana, TNBC wui kathānabingna association matiwui aming TBCA, NTNBA, ETNBA, STNBA eina nitrei hi mayon phalungra. Kala program li kachichāwui designation slash identity chithei phalungra kachi panglāk eina rāhānghaowa. Kha TBCA wui kathānabingna rida without identity within quote da mayāngarokta semrā kahaina, iwui, nawui, ina, ana machipaimara. Ithum Tangkhul Baptist katonga kateo khare makhaila aming akhamang eina sāra jihaoda program finalize masāpaithuwa. Da hithāda circulate sākahai hili kathāda response sāngai kajipa chi kha theingaida lei. Hāngke. Da china, hāngda khalei, aruiwui hāngda khalei pa hiva, ithum ngasāna. Hoki kaji chi, khipā longli hosi kajipa chi, hoda athum hibing hili hosa kajina, thalang eina hānga. Okay. Ichamchamlāk eina Tangkhulnaobing mang mayonsei, Tangkhulnao chinaongarā mang. Kachiwui vang khala jilaga ayarwui mi ho kajina confuse sāpaishina, confusion leipaishina. Kachiwui vang eina ABC li, CBCNEI li, MBC li ho kha. Ara ngateida leihaokida. Ithumbing hi chithākha ithum partner la hoki jikahaidala. Okay. North Bank, Converge, Team USA li hoki jikahaidala. Okay, TNBC na ot ithum Tangkhulnao vang cham hamlang sāhaoki jikahaidala yang. Okay. Masākapai thādala shokpaishina chiwui vang eina, ishi Tangkhulnao mang thāda mayonsei cho da ithum proposal lāko. Okay. Chiwui athishurdala mai cho thākha jihaida, chiwui chang chiva, at least souvenir liva, greetings va kapingsākahai china, okay, chi kapingsāsā thā. Tākahaina wo. Okay, okay. Chieina aruiwui without identity kajipa chi, rida tāsākahai without identity chi kali samphangki, kali samphangkhala, chiwui vang eina, chi, TBCI li chān hangchek chili tākahai resolution chi, chipa chi yanglaga chipa china original na ra. Chiwui thili subsequent meetings pa chili, ngatei ngateida thāda, ngateithui kahai pa chi, twist sāthui kahai pa chi, chao kathem sāthui kahai pa chi matheithura. Kha, chiwui copy chi leiserda lei. Chiwui copy chili, chithāda mazanglākmana. Okay. Yang, ithumna hāngda khalei pa va, organized by Tangkhul Baptist Association chi khikhala jina. Chi mayākhangarok vang kharāda. Ithumbing hi TNBC wui partners bing chaosei. Chi mayākhangarok vang, okay. Thākha ithum hi chichāwui, thāda sākapai, masākapai, chibing chila Jishu Khristawui cross wui zingli horda sālaga rāda khalei hi very positive. Chiwui vang hiwui vang va, Varena ningyāng unglākra, positive impact rālākra. Tangkhul hok masākapai maleilumna hiwui thili va tumchuk sālāk jida. Khangatei khangaina rida tākasā without identity kali samphang khala. Okay. Chithāda theisāsi ithum marālākmara in the first place. Without identity da quote sāda khalei chikathāwui resolution maleimana. Chikathā chi leisāsi chi, okay, would not have come in the first place, never. Yang, chipa chi theingasakngai. Arui chi kahāng chilei, yang, chānsangngai. Ithum chithang chi hongroksa chieina, ithumwui affiliation hi ngatei ngateida zangrok haokida. Chieina, khanini shong chi hothuithui kahai tharan chili, chiwui pharā katā raihaokida, chipa chi theisāsa jina. Kha ngarumda, mayāngarokda, William Pettigrew shiwui, Arraza wui shimkhur leikha chipa chi kahosa kaji hi, ithumna objection maleila. Kajipa, okay, khala jiakha athumna ithumli ngaphokmihaokida chipa chi mayāngarok kahaina. Kala arui chithangwui Mother Church wui maram chili kahāngda khalei chi, ina matuisangmamei, i mashāna i zangda khaleina. Hāngda khalei chili, Mother Church arui leida khalei phungyo khani leihao. Da phungyo khani leida khalei hiwui alungli, phungyo akha pa hina Mother Church na, akhana Mother Church na da hāngki jila pharak taokida cho. Da khanini hi akhana ithum Window Bazar leida khalei Thahao hina TNBC wui Mother Church na, kala akhawui phungyo tangli leida khalei hi TBC wui Mother Church na. Da ithumva zangakha khanini zangki kajina. Okay. Akhana Mother Church, akhana Mother Church mahāngpaira. Kachiwui vang khala jiakha original eina yangkharā tharan chili, chiwui miphubengbing chi, chiwui entity bing chi, khanini shing zangthuithuida khaleina. Hivākla, hivākla zangthuithuida lei. Kala kashok eina hāngsa jiakha, awunga raihaowui tharābingla chi, yarda hivāk ya zangda lei. Kala arui iramwui ya, puno sāda khalei awunga, awui ya, avāva, sānamiya avā kato changpawui, naomayarapa chila ithum TNBC zangda, tang yarpek haokida. Okay. Hivāk hina Mother Church na, hivāk hina Mother Church na da hāngki kaji pharak taokida, chipa chi ithum khanini hili, ithum accept sālaga kayā mithuisa kaji manava. Oh. Akha shong chi totally reject sā maningla. Okay. Kha khaninili mahokapaiwui maram kha leikahaila? Khanini chilila ithum hi, ai chān ngazek vālaga chila accept sākapai lei. Kha, okay, akha shong vākapai hili ignore sālaga shong vākapai hili recognize sālaga. Okay. Kajiwui eina ai kha, chi pharak katā raihaowa. Okay. Chipava, TNBC wui mibing hiva Window Bazar leida khalei phungyo hina ithumwui Mother Church na kaji hi openly ithum chi honor sāda khaleina. Okay. TBC wui shong vākapanala tangli leida khalei ya ithumwui Mother Church na leida khaleina. Hokha hothuithuiki kaji. Okay. Mahokha mahothuithuiki kaji. Okay, okay. Sāda leida khalei sānava. Okay, okay. Ningshire, clarify sāmimānda khalei vang. Arui TBC wui letter chili reader wui resolution, reader wui without identity kajipa chi date mention masāthuwa katharan chithāda ngazek khala kaji pao chi. Masākapai, mamayākapaiwui apong chi kathāda rātādo kajipa chila katheingai thāda lei. Ina hāngkahai. Yeah. Chipa chi, aruiwui chili zangda leira, program semsa chi masāpaithuda chida zangda leira yang. The program chi print sāhaora kajipa chi. Print sāhaora kajipa chi, ara Mount Horeb, aruiwui Leingangching. Leingangchingwui chili meeting kasā chili chiwui topic chi rāhaowa. Program hi katot haira. Chieina program hi print sāhaosa chiwui vang eina, achiwui hili gym zatāranglaga, thāda mahāngsan sāpai akpava designation wui maram hili ching rāngasakda. Okay. Designation hi sangsi ka masangsida. Rākahaina chida. Chieina ithumwui ningkatharwui kala theikhavā chiwui athishurda. Yo, organized by Tangkhul Baptist Association jilaga designation sangkapai masangpai chi mangcheknaopai luni is unnecessary na jidala. Hāngda khaleipava, ETNB, NTNB, STNB, TBC na mayonda leilaga, TBC, NTNB, ETNB, STNB chi thumhaosa kajipawui logic khi khalei jinda. Okay. Chieina designation chi khiwui vang masangkida. Designation masangakha, ithumwui identity thumkahaina jidala. Ithumwui identity thumhaiakha, ithum hāngrumwui Kanhana hi lei, hi khalei jidala. Okay. Makānna jidala. Kachiwui vang khala jilaga chiwui self importance kahui vang maningla. Ithum matengrok haokida, ithumla mayangroklaga, ithumla mayangroklaga respect sāngaroklaga mayonrumsi yo. Maningla. Chi kasā vangna Tangkhul hi khokkha sālāk haira, khokkha sāchao haira kajila maningmana. Khokkha masāmana kajila maningmana. But for the time being, ithum katong hangteipawui, TNBC, TBC wui mamayāngarok chila haisāsa. Kha i as TBC, i as NTNBA, ithum ngarumda lei. Khangarumwui azak chi sāda machitheikida. Okay. Na TBC na kharāna, chitheiphalungra. I NTNBA na kharāna, program chili zangakha. Okay. Chitheiphalungki kajina. Main china hi designation chi. Okay. Program li print sāki kajiwui designation hāngna. Main chi program wui pao li. For example, Executive Secretary NTNBA chi hila. Hipada. Reverend H. Tamreingam. Likathei a, khanin theilapai, hangde matheilaga. Okay. Executive Secretary NTNBA sangphalungki kajina wo. Okay, TBC na va, chi masangpai mara, chi masangsi jidala chi. Oh. Without identity. Kha chiwui logic chi khikhala jidala. Okay. Chili masāpai sākaji, chili underneath, khi kasak leihaokhala kajipa chi yarui katongna phap tāmilu. Okay. Ya? Okay. I thāthāngra. Kajipava hi justify la, hi sāngarokdala makānnamana. Kha ithumna hāngda khaleipava, association na mayonra kajiwui vang, association chi chak chitheingaroksa ya. Kala designation pa chi, katongwui sangserra program li zangda khaleibing. Okay. Tangkhulnaobingwui masangsi da hāngda chili, without identity. Kha ayarwui sangsi da hāngda. Oh. Ya? Tangkhulnaobingwui thumhaora. Hiwui vang, ngamungrok haola. Makachālengrok haola. Kala aja khokkha sālaga mayonsi kajili, ninghakmeida achava, whatever, ithum shortcomings bing chila, phainai sāhailaga aja rāngarumhaosi kaja. Ithum mangarumpai hi leido. Ngarumhaolapai da positive sālāk eina phaningsai. Okay. Kha aja kala shilāk eina ithum designation masangsei, kala identity hi machitheisei, kajiwui vang, chila, haokaphokli mamayāsāsi kaji ithum marāki kajina. Kha chi mayāhaoda. Council wui endorsement ungkhuingaroksi chi, chi khuirāngaroksi kajida. Okay. Ya? Arui first wuili, associations wui, Tangkhul Baptist Associations wui eina, aming eina mayonsei kaji hi, arui 17 November 2022 thang hila. Yes, chithang chi hāngzakna. Okay, okay. Okay, ningshire, nanina detail sālāk eina clarify sāmimanda khalei vang. Arui ina akha ngahānluishithaoke. Ara TBCA ajawui nitrei hili mazangmara kajiva clear sāhaira da khuida leiye. Ashiwui kapishokda khalei hi yangakhava. Chieina ara TNBC na ngarānda khalei hi Tangkhul as a whole wui vang ka, TNBC wui churches members bing vang mang ka. Kala ara TBCA mazangthukida hili disturbance kathā leisārala, mapung phākpa apong leisārala. Kala hi ara nitrei mayonkida khalei hili, TNBC mangwui, TNBC na mayonkida khaleiwui significance hiwui outcome hila kha theingaida lei, kathāda shānkhuida lei do kaji hi. Arui chimtare na hāngkahai pava. Arui hi ithum ngarumsi da, mayon ngarumsi da rākahaina. Lākahai hiwui program semda khalei saikora ithum ngarumda lākahaina, kala chili ina teomeikha hāngngai akha kali pala khikhala jiakha mei. Association matiwui chili association kathum hi TNBC sāhaowa. Okay. Kala association akha hi TBC sāhaowa. Ena association akha TBC sāhaowa kajida ithum machukngarumlaga ishi TNBC bing machukngarumlaga aida ishina, ishi kathumlaga akhamang kahai hili athum ana member sāhai khamphāmara jihaokida Reverend Doctor Mathotmi hi TBC Executive Secretary hili chairman sāranu kaji hila ishi TNBC na propose sākahaina. Ningtonglākahaina. Kala chili i hi vice chairman sāi, kala Reverend Doctor Nenengshung vice chairman sāi, i TNBA wui secretary Reverend Soringam hina secretary sāi. Okay. Da ithum hi sāda ningtonglākahaina, lākahaina. Chieina arui zatrāmanda khalei hili ithumli, athumna, ithumva chiwui disturbance kasāda khalei hili, thalai kahāng thāda, mamayon ngarumpaimara, ithum hi khikha sārada athumna zatshok haokida. Chili ithumna khikhala athumli khikha question masāmana, kha arui mayonkida leida khalei hi, ithumwui ningli ithum katongana program hi semrā haokida. Aruila Tangkhulnao Baptist leida khalei katonga hi rāzangkhangaiya, katongli ithum Varivarali welcome sālaga, Varivarali masotmi ngarumlaga mi katongli khipākhali, TBC na, TNBC na, kala ashi china, chimnimna, kala chi kānshoklaga, ithumwui denomination ngateida khaleibinglila saikora welcome sālaga, khipākhali makhaimana, kala Tangkhulwui churches saikorali, ithumwui invitation mikahaina. Kala yāli leida khalei saikoralila, hokhavai hokshap chieina tangda saikorali khamong shomida khalei sāna va. Okay. Ningshire arui mayonkida khalei apam atam hi TNBC mangna decide kasā ka, kharelaga nathumna ngazek rāshung kahai chiwui athishurda sāda khalei do chila kha thei. 17 November 2022 li pamthang chili ithum ningtonglāk kahaida December 6 to 8 li ithum mayonngarumsa kaji ithum khisā sākahaina. Okay. Plus chili achiwui program hi leida khalei, Varemong da theme sāda khalei chi. Chida chili ithum khuirāngarokra kha yarui saikorana planning committee bingna ngachamra kha aida hi phaira da leida khaleina. Kala arui December 6 to 8 li mayonki kaji program hi 80% hiva ithum ngarumda semkahai program na. Okay. Katong hi, chi planning committee, program committee, planning committee, kala sub ngateida leida khalei horzak S D D rebame. Kha kachikathā akhana, iya, mazangluingai kida absent sākahai chili teomeikha replace sākasā mano. Horzak leida khalei. Okay, okay. Nata chieina chili hāngda khalei pa hi, awo William Pettigrew na Hunphun ngaleili, awui kahor paokaphā hi khuirāhaoda, hi pa hiva Ukhrul headquarter li mayonphungra kaji pa hi. Okay. Katongana chiwui kasā sāhaoda, Kola wui committee la chiwui vang eina thāda. Okay. Local Ukhrul Town Churches bing hina sāphungra. Ningshira, yes. Arui chi Ukhrul Town Churches chi rāta chieina ina Kola wui Committee on Local Arrangement. Yes. Chiwui co-convener sāda Reverend Paul li khangahān kahai. Arui Nitrei hiwui angran angye hi teomeikha theingailei, kathāda ara nganailāk haira, kathāda sāli do, kala matailāk eina achon thang, churches, Ukhrul town li leida khalei churches chishat ka kayākhala ni, press release akha shoki. Chili ithumva matheimana, hiwui knowledge maleimana, ithumli khangasan maleimana kajiwui relate kasā akha press release shokda lei, aja Nitrei hili base sālaga. Chieina Ukhrul town churches hili leida khalei churches bingna host sāra kaji hi, khipāmeina kathāda host sāki kaji do, kala hi pa hi kathāda ot manga hi khuida lei do kaji pa chila teomeikha kha theingai. Okay, okay. Ukhrul Town Baptist Churches bing chimang maningla, ithumwui TBC churches katongali hiwui invitation va pao mikahaina maningla. Okay. Ojā rom mikahaina, da chi TNBC level na mikahaina. Aja Ukhrul Town Baptist Churches kachi hina arui rākhangaibing, zangki kachibing, katongli hānglaga, makharā zangda lei. Okay. Rākahaibing about nine churches and fellowship ngarumda rākahaibing hina, laa, once a week. Okay. Katam hi kachāng kahaira. Choir. Choir. Okay. Choir. Kala hila mararkhada khani thangla. Twice a week. Tamphok haira churches thāda ngatak ngatāda yang. Okay. Da tamda khalei full swing in about 250 to 300 choir hi semkhavai sāda hotnada khaleina. Kala mai, maha atam sāthuihao, kala singyatnala kateokha, kahapno chaokida ithumwui full swing ot pava, thāda material ngarānkasangwui mona arui zatfuda khalei, kha by next week full swing sāhaoki kajina chi. Okay. Ya? Okay. Chieina sā. Ithum yaruina. Yaruili hong. Ngachon kapai. Yes. Ithumna mapung phāmeida organize sāpai vai ithum yaruina khi mamei sāpai. Chi ishi Kola committee in charges katonga chi, ithumwui thāda ngachon kapaiwui NGOs wuinala, kala thāda ithumwui churches bingwui, volunteers bingwuina kachungkha thāda khikha sālaga ishi aja Sunday hili church kachungkhalila chatmanlaga ot hithang thāda sāphokra kho, thāda sāki kajina kaji pa chila ngayarmimanhaoki kajina. Okay. Ya? Okay. Thāda sātangda sāda lei. Okay, arui in ishina ngazek hai thāda, ara TNBC kala TNBC rao sakngarumbing hina organize sāki sāhaokida, hi TNBC members bing mangna rāpaini ka. Tangkhulnao katongawui vangla as it is organize sāda lei fudo kaji paila kha theingai. Yarui vang, yes. Wui Kola wui hi, Ukhrul town li leida khalei local churches bing hina, angyan angye kala hi host sāranu kaji hi. Chili ishi TNBC mangna katā maningmana. Okay. TBC na TNBC ngarumlaga tākahai tuitak chi follow sāda khaleina. Chieina chili follow sāhaokida ithum arui ina chairman sālaga kakhui kahai chili hoda khalei saikora chi response sāda khaleina, response sāda Ukhrul hili Baptist churches about 16, 17 leida khaleina. Okay. Chi leida khalei chi nine va response sāhaira, chili arui ra another fellowship ti center tarākha leida khaleina. Kachi leida khaleina, chieina chibingna support sāmida khaleina. Khangateibing chili ra arui ra rāzanglu kaji hi warmly welcome sāda khalei khamong shoda khaleina. Okay. Mathang mathang rāmamanda khaleina. Okay. Ningshire update chi mimamanda khalei chiwui vang. Tangkhul Baptist Churches Association wui ina ashi letter chili, ashi mikshok chili refer sālu shitoke. 2024 April 5 to 8 chili TBG 125 cum Quinquennial Horror kala chi April 5 to 8 alung hili mayon khavai sāra kajiwui hi leida lei. Chili mayonra, sorry. Chieina, ajakum hi TBCA na mayonhaira. Sorry, TNBC na, zingkumwui hi TBCA na mayonra da leida lei. Chieina hili TBCA na khamayon chili, is there any way TNBC na chili ngarumkapai apong leika, ithum Tangkhul tongkawui akha sāda, or maningakha, ishi TNBC and TBCA thāda ngatei phalungra kajiwui eina leida leika, or is there any way, hala open sāngaroklaga, or aruila mamayon phokrange TBCA eina TNBC rāngarumlaga achiwui hili laga ungta kapai chikathāwui apong. Ina khanaowa sāda kha machan sangngaida khalei. Okay, okay. Machan sangpa chi khikhala jiakha, ithum hi thuikahaiwui eina ithum hi 2022 wui eina pamrā manphunglaga. Khanaowa sāda ithum hi ngarumlaga ungpam hi 4th August 2023 li Langol li ungpam china. Okay. Langol li TBCA wui chairman wui church li ungpamlaga, chili ithum khararchan sāi, khararchan sālaga, cho, te ithum hi kathāda sāpaira khala, ithum hi TNBC wui shong einava ithum hi designation kala ithum association hi sangsei chao, akshong vākapana ai chi masangsei da, thāsai chilila, ithum hi kathāda sangpaira masangpaira khala chi khararchan sālaga, ishi association kathumwui pa, chi sangkhavai sāsa cho chieina, ishi akshong panava ai chi sangakha chi pa chi masāpaimara, chieina, chili ithumna machuklaga cho, te khanaowa sāda ithum hina matangaisa. Ithum Varivarali seihā sālaga, Varivarana phākhamei khamong chi shomida leikha, akshida ithum khararchan sāluishitlaga, phākhamei chi ithum hina mangathānhaisa cho kaji hi, shongshida ina appeal sāpammi. Okay. Kha ishi shong hina khanaowa sāhaora. Nawui eina, kala nathumwui eina tui kathar khuirāra jiakha ngasakkhuipai, kha tui kathar makhuirāmara jiakha, kathar khuirāra makhuirāmara kaji pao chi, arui ithum hāngkashap maningmana. Kha Varivarali seihā sālaga ithum phākhamei chi khuirāsa, chieina, ai chi marāluimara, chieina, thākha kathāowa shikhala chieina, te ithumna kaksang haiya, December 6 to 8 hi kathāowa shi thākha chithang thāda, arosha chieina, choda, seihā sārumkhavai atam akha sāsa chi kaje shui association li ithum propose sāsāda ithum yarui council li hāngsangroksa da unghaina. Sāda hāngsangda leilakha ithum unghai thili ishi TNBC shong ithum khikha mamachukngarumranglaga, ishi akashong pana, TBC shong pana, April wui chili ithum hi sāda Quinquennial 125 chi celebrate sāhaora kaji pao shāhao. Okay. Chieina yo, te ithum seihā sāngarumsa jilaga kathāda chithāda pao khanang kaji ithum question sākahai. Oh, chithāda leikha kathāhaora. Thākha ishi TNBC pa shi association kathum hi cho, assembly kala ithum council pamlaga ithum kathā sāhaoshikra chieina ta, as council bingna, kala yaruibingna, ta mayonra da sākahaina da, ara mayonra sangrākhaosa. Ta mayonsangda khalei chili, ithum TBC pa shi mayonra, kaji maning TNBC mayonra, Tangkhul Baptist naobing, kala Vareshinaobing, Baptist mang maningla da khalei saikora, zingkum shākha makatā phangā, kaka chiwui observe chithāda sāhaosa, ithum Varivarali ningkashi mingarumhaosa da, chamlāk eina sāda rāhai sāna ba. Okay. Ojā arui chili. Okay. Yang chili, hāngkahai chili, i ngarumda khaleiwui, Kolawui co-convener va pam ya. Okay. Chieina, aja ithum TNBC mapamranglakha arui hāngkahai thāda, TBC na April wui first week chili, ashi chili vāmayonra chi shāhaoda yo, te ithumla decision khuikahai phāra da, samkaphangli, ithum chi thāngser kho, kaji vang khala jilaga yo. Ta Varivarali ningkashi masotmisa jilaga, akhawui vang akhawui vang ara mamayonluisa. Ara mayonluisa da hāngkhanao chili machāmana, chieina ithum ngazanlāk sālala. Ngazanlāk sālala, ithum mathāda mayonphalungsa. Chiwui vang eina ara portfolios, in charges kapangsangda khalei chila, thāda ara ngapakhao kida, chiwui ngarumsang sāda, mi ngarumsang mamānlaga thāda, aja Okay. Thāda rākahai. Okay, arui chili, okay. Point number G li, kachichāwui council tuitakwui pa chi, arui ojāna kahāng, ojā Thamren na kahāng chili, TBCA wui circulation chili thāda zangda lei. TNBC pa shiva ithumna mayāngarok kahai chi mamayāthuda, TBCA na makhamayāna da phenlaga, ithumna kakahai atam chili mayonra da ashi ngateida ngarānthuihaowa da da zangda leiya. Kala ithum ningkha sāda seihā sāngarumsa da mayāngarok kahai chi kailaga TBCA va ajakum, oh, sorry, TNBC va ajakum December 6 to 8, 2023 hili mayon phalungra jihaowa. Chithāda atamla kala theme la ithumna ngarumda semkahai chi khuilaga TBCN na yamkahaina da mibingli hāngzatlaga program semda lei da hāngda lei. Hili kathāda response sāngai arui chiwui, chili ngasunlaga. Yamzatda oi thai chi khikha kaphen maleimana. Kha ithum designation wui maram chili kateonakha ithum phap matālok chieina designation chi zangakha ithum chipa chi ithum mangarumrarmara jihaowa. Okay. Chithāda khalei atam tharan chili, yansā khokaina da khalei atam tharan chili lakshongpa va date akaklaga April li mayonra jihaowa. Kala issue shongpa va ithum hi tākahai chili, as it is leipapamda khalei chili, ta ithum ya shida kakhaokida. Mai, sāda khalei hi 100% da khida masāsāra, leida khaleibing ithum hi February ningshi mingarumhaosa, kala mayonngarumki kaji hili ithum hi competitive sālāk eina, ithum tekhamatei show off sāngaroklaga sāki kaji maningla. Okay. Kha February hamper sālāk eina, zingkum shākha makatā ngaka shunghaira kaji mayonsa kaji mana. Okay. Okay, ojā, thākha ajakum 2023 li kala December 6 to 8 li mayonki kajiwui significance hi ngateida leisārala? Chikha as it is, thāda taokida khamayonna kaji do. Hāngkine. Arui hāngkahai thāda, 4th August Langol Ojā Phangwui church li athum pamhangarum chi, ashi chairman, co-conveners, secretary chimang ko. Yang, athum pamhai chili, athum hi mayonngarumpailuimara kaji chi pao unghānghaowa. TNBC va kachāng akha shi kaunglāk pamhaoda. Okay. Hi khamsā thā kathā china yang, kathā sikla yang da, thāda ning ringphālākla thāda pamda leisā atam chili TBCA va first week April li mayonra kaji pui chi program thāda pao ching yaohaira saiwo. Oh. January da mayākhangarok, mamayākhangarok chila kali zangkhala kajipa chi. Aruiwui hili chiwui athishurda athumna sākahaiwui thili ara September li rāsamphangnao jite. TNBC va. Yo, ithumna samphanghaosa kathāra khala hi, hithāda athumlila hāngmiphen jite, khiwui vangna association li mahanunglui jida. Okay. Nashi phangāmangla kupsaprala da athumlila hāng jite. Kathāla asam sākapaiwui shongza chi leihaokida. Ara athum chithāda leihaira, ishi hi kathālāk khala china, athang ingkhang china wo. Yo, phāla shila, Vareli masotmisa, kahor kala paokaphā khuikharāwui atam hi ithum haokaphokli ithum hi sālāksa atam leisālala. Ara sāsa jihaokida Vareli ngasang sānaopailāsa. Chiwui vang ithum ngazanlāk sālala. Ithum khangazan hinala, thāda Vareli masotmilāksa. China hāngkahai atam chi horzakta ithum sāpapamhaosa da chithāda katāda chi. Okay. July, September li rākatāda chi. Ishi TNBC mang pheikar thuihaowa machira. Kachāng akha chi ishiwui TNBC wui kathānabing, executive secretary bing hi chi thāda phākhamei chi kathāda lāni khala danglai kapam do. Okay. Council li maphungmana, ithum hithāda vāhaosa da decision makhuimana. Kachithā maman pung kala shongvak pa va already time set sāhao. Chieina thākha yo, thākha ishimang, no thākha laira ishimang kali vāhaoki chi, thākha ishi kathā haoshi khala da yarui saikorali ungko tharan chili. Cho, da thāda ithum atam kaksang haokida, Vareli chithang zimiksho chi, ithumna ngarumda kaksang kahai zimiksho chi, mangacheilui chi sāhaoda, as design li haosa da lāhaina. Okay. Okay, ningshire, ithum maram chi nanina detail eina hāngmiumanda khalei chiwui vang kha arui chili akha last sāda hi question relate kasāli akha sāda ngahānhaoke. TBCA wui circulation chili rāda khalei 2024 wui April kachāngli tarik 5 to 8 alungli quinquennial cum quasquicentennial hi mayonra da leida lei. Chieina achuwui hili, December 6 to 8 wui hili TNBC mangna mayonhaora kha, TBCA na chākapai apong leikha mayonngarumpai fa, or chi open kasā, welcoming sā maleifa khala kaji apongla theingai. Maram va ithum Tangkhulnaobing va ngarumkha khamayon hi ningkachāngne. Kala zingkum ma April li TBCA na mayonkida khaleili TBCA wui, sorry, TNBC wui eina khi kathāda leida lei, katom milaga sākapai apong or ngarumkapai apong leida lei kha, kathāda leikhala kaji kha theingaida lei. Aruili hāngluishitra. Iwui wuklungli thālaga eina hāngsa jiakha, Tangkhul Baptist li leida khalei, kaikak leida khalei chi maningphāmana, khokkha sālaga, khangarum zimiksho chi katharan ni khala kaji kahaora kahaina seihā sāleida khaleina. Okay. Aruila ishina TNBC na organize sālaga mayonki kaji hila TBCA wui shokra saikora rāsāmilu, katom milu, kala hili hapkakhanora marei mingsaklu, support sāmilu kajina. Kala aruila Ithumwui TBCA pāshina convener kala sesquicentenary April li mayonra kaji chila khipākhali mahapmanei, yarui saikora chili katom mipai, kakai maleimanei, Tangkhulwui alungli seihā kasā kachungkha leida khalei phālākhaya khanei, kala Varivarali ningshimida khalei chili ithumna khikha objection la maleimanei. Hishongra, hishongra, seihā sākhangarok chili phāya da ithum katom mikhangarok, kala ringphākhangarok chi, seihā kasākhuikā chili chungmeida shokranu, Varivarali ningshimida khalei chi apong chungmeida eina khuishokranu chi hi, iva iwui wuklung eina kachi hāngngai. Okay. Te chi thāda chi, Ojā Sorinthan. Aja ithum Nuilon Kik chi hi, ithumwui thāda sāngai akha sākhuiki kaji pa maningkho. Okay. Ya? Kha Varivarawui mingli mamangli singsāra. Varivarali nali masotmiki da ithumna program semkahai chi, kachikathā maringphāwui vangna, ai, masāluisa, machinghai chidala. Chiwui vangna sāki kaji pa hiya, ithum theiya. Ithum hakmahalāk eina maranlākmanei. Okay. Varivarana thei. Kha thālala Varivara chi wuklungli khayang sāthuihaokida, ithumna Varivarali ning kathar eina masotmiki kaji hili aja Tangkhulnao katongana hapkakhanola, shekahutla, malingrokla, seihā sāmilaga katom mingasakngai. Kala TBCA na first week of April 2024 li mayonki kaji, quinquacentenary eina sesquicentenary ngarumda mayonhaora kaji pa chi ringphāmeiranu. Ithum katom pai tangda katomra. Okay. Ringphāmeiranu kachangkhatnei. Kha thāda ithum wuklung makathar maringphākhangarok kaji pa chi maleisa. Aja hila khipākhali khami maphenngaimana. Kha songzā rākahai chi horzakta kachithālākla kaji pa chi twist masālākla, machuk kashapbingna, oh, hikathāla mo kaji pa chi theikhuipai. Okay. Kala original resolution tākahai TBCA li 17th November 2022 li tākahaiwui china original chi basis eina kathā sāra. Okay. Ngateiteida sāda khalei pa chi, ngateitei adjustment rāda khalei pa chi, hili kahāngla zangngai, makhāngla zangngai, kha katonga chi hāngda khalei pa va 17th November 2022 wui meeting wui basis eina katonga rāsāthuda, chi pa china ithumwui thāda angayungna wo. Okay. Okay. Da chiwui athishurda sāda khalei katonga hili, oh, marumpaithu chila. Yeah, very unfortunate. Kha chiwui vangna ithum mirin kupkahai thāda Tangkhulnao maheingarok haosa kaji pa chi, maphaninglākla ithum phākhamei kaji pa chili, katomrokla seihā sāmingaroksa, kaphā Varivarana ningyāng chi, ithumwui yurli tālākranu ya. China, yeah, thāda, hina ngasoda, Tangkhulnao katongli, iwui utmost innocence, thāda, naoshinaowui wuklung ningphaning, hikathā hina kazing ngarum zangki kajina. Naoshinao thāda ningphaning makhaleibing kazing ngarum mazangra kho da hāngkahai thāda, i ajawui tuishot hilila mahāngngailāk kajina. Kha i kathā mi kateibing vangva innocent sānākahai. Apong akha eina ngateida thāda shirelaga rākapaiwui, matuikapaiwui, semkhuikapaiwui thāda rāshonda khaleiva hiwui ithum mahaina jidala. Yang, hāngda khalei pa, khipā khipāli maphenngaimana, kala khipā khipākhali thāda confirm la masāngaimana. Kha sāda khalei katonga chi, ithumna ngazekta kahai chi, horzak, horzak zatroksi chi, kathāda phaptāngarok kahai khala chang kaji pa chi, wukhananglāka. Okay. Yang? Okay. Kajina Tangkhulnao katongana, thāda seihā sāmingarok Varivarali, wuklung eina, ithum misangda, manglā kala khamashung eina Varivarali khokharum ayur ngasākhavai kaji pa chi kahaolāka. Okay. Mai arui khanao sāda, ithum Tangkhulnaobing, amtalang ithum khanuithotbing, ithumwui Vareshi akha sāda khalei, ithum sacred sālāk eina khuida khaleina. Chieina chiwui kathānabing hilila, ithumna kakahao panava, ithumna sāngasakngai panava, Tangkhul Associations kaiteklaga, kaikharakla, maringkaphā thāda leida khalei hi maleingasakngaimana. Chieina ithum khanuithotbingwui kakahao, thangkha mathangkha, Tangkhul associations bing hi akha sāda ngarumlaga, or masākapa athishurda ngateiteida ithum ot sāsālala, ithum akha kho kajiwui hope hi maleipai phani khala yang kaji. Ina ngahānngai maram pava aja hili mayon ngarumra kajili ithum khanuithotbing chungkha hope mihisai, ishi wungrumlāk haolo pai ringphai kaji phaningsā china. Kha aja mangarumthura, mangarumpaithura da leira. Kha in the days to come, can we still hope for one, ithumwui Vareshi kathānabing hina association akha alungli or ithum wungrumkapai alung hi maleisāni khala yang kaji nanili thāda just shamlāk eina kha theingailei kathāda phaningdo kaji hi. Iri interest kharā kahai question na. Achonthangwui ithumwui process sākhala sitira hi nganaimei kahaina. Right. Thuikahai atamliva TNBC wui pastor bing hina, preacher bing hina, TBC li maningpai. TBC wui mibingna TNBC rākha ithum restriction no, ringnok laga action khuingarok khalei sāno. Okay. Kha achonda ithumwui zatkharā chili, hiwui restriction ni khuishokngarok haosa, jihaokida mathān thupai khani khuishokngarok kahaina. Kala ara achonda zatkharā ot manga eina. TBC wui church li i vāsangpai. Okay. TBC wui mibingna iwui church bingli pulpit rāsangpai, chiwui restriction. Aruila, phākhamei chi rāvā atam chi marāshung chieina, mung painarang chieina ithum hi aja iwui mang kungda khui. Thangsi mishoka, ithum hi saikora, khanuithotbing saikora rera. Ithum hi kathāda khokhayā kasāpaira, kathāda ngarumpaira, kaji hi ithum hi ningli haiphungra. Kala aruila shongza zatpam manda khaleili, thuikahai atamli mang tingan leisā chi ru sāsangmeira, machoksangmeira, okay, kanaimei manaira, kanaira manbuka khisāda, ithum Baptist naobing khokhayā kasālaga, kahai malingrokla zimiksho zingthun makhaingarokla ithum hi Varivarali khorumda khalei, thang zimiksho va ithum ngarumrā haora kaji, iva aruila chi iwui chān chi haklāk eina lei. Okay. Ajawui mangarum kapai hina, ithum ningreikha shut thāda dejection, ning makatun maringkaphāva lei. Yang, kha ina hi kahāng eina iwui kathuka, iwui ningli thāda challenge sāngai akha. Mai ithum very much hopeful. Chihānnei, thang mathang kava ithum ngarumlāk phungra da. Kha ina challenge sāngai Tangkhulnaobingli. Iwui wuklungli ina Varivarali seihā sāda khalei iwui thāda ningkathar eina hānglu jiakha ishi Tangkhulnaobing Varivarawui mingli mangmangli singlaga, ichichāwui sākhangai, ichichāwui ningkachāng chili chungmeida kazat thāda leifui. Chithāhaoda, ithum hi Varivarawui mangāli, ya Varivara ithum hi nawui mangāli morei phunghaira kala ithum khalattana thāda sāda khalei tong ithum pāngli singkhuilaga Varivarali, thāda mahamsang chaola. Khamorli Varivara, Varivara chi wuklungli Varivarali ningkhangatei, kala Varivarali kakahao, kala Tangkhulli khokkha sālāk khavai kajiwui wuklungli ning hi vātfai de kajiva chi i question sāda lei ko, chieina. Okay. Ithumna Varivarali hikathāwui climax, Varivarali hamsangda chiwui ningkhangatei, ya khokkha kasā maningla ithum yur hi maishina phalunghaira kajiwui horzak kahai ngaraikachāwui wuklung chi maleirangakha ithum hi thāda khamormangli khokkha sākhangai, leishikhangai, kha kachangkhat otsakpali ithum hi kathāda leifai de kajiva hi. Okay. Hiva hi masākhavai khanuithot kachivanala, yu da kali shoilāk kahai khala. Khamashung chili khamashung chisei. Okay. Ichichāwui party li saisangroklaga thālala, thālala machisei wo. Ina nguikha inawui chi nguihaira da rānglāklu. Mayāye. Kachina tangda inawui, iwuili nguikahai khala chiva chi. Phaninglaga, yaokhoma akha sāda, layman akha sāda, intellectual akha sāda, chiwui khangui khalang chi, khamashung chi identify sāhaosi kaja, ithum khokkha masākapai khi leikhala sei. Okay. Ai hopeful sālāk eina ithumla honsāra. Kala ithum kathānabinglila chi ithumna katommi kapai apong chieina katommilākra, seihā sāmilākra. Ishiwui kathumwui chānphai hi, lungsanglāk eina sāda detail sālāk einala sāda, iwui vangva, kala iwui kaphaningli ithum yangkida khalei katongawui vang athei khamathei sāra da shitsangda leiye. Chieina khanaowa sāda closing remark wui vang ina nanli 2 minutes each mingai. Ini ishina chānphai sāra kahai chili, mapai khanāla, nanina mahāngkhui, hāngra chili kha makhangthāla or matailāk eina ithum Tangkhul richumnaobingli, matailāk eina Baptist bingli kachikathā chānpao hāngchiphunngai based on the arui ithumwui nitrei sākida khaleili da. Ina hi nanili atam ya rumkapda, Reverend Tamreingamna kha khuimihaolu closing remark. Aja ithumna 125 wui Quasquicentennial mayonda khalei hi, mai, phanit kachungkha ithum Jubilee kachungkha mayonda khaleina, kha Tangkhulnaobing saikorali hāngchiphun khangaipana, Varivarana ithumli kahor khuirākhami manga eina Tangkhulli marālāk kahai kathem thangkhamei, khayākalāk kahai kachungkha shoki. Kala Manipur ngalei hili, Tangkhulnaobing hili, kala Naga alungli Tangkhulnaobingli khayākalāk kahai kachungkha shānsai. Saikora chi kashāna kayāngkung tharan chili mai, mikumo atam khirara manhaokida thuiman thuiman kahaina. Kha ajawui atam mirin shān kayāng tharan chili, thālāk eina hipa ithum hi makhayāningmara. Kapai ung kapai khok eina leida khalei. hi kachungkha, apong kachungli, miyur jat kachungkha okthui pammi, ithumwui alungli kathem maleilākmana, shim maningmana, thangmei maleilākmana, khaleida khalei hili yangkaseng sengrala. Wui yaruili da khalei jat yur khangateibing hina, kathem thangmei shokmamānda khalei hi, athumna speed hi thakmeikhar, athumna chuikhar da, athum ot mangai khuimeikhar, development athumna khila sāmeikharlaga, aja ithum hi, singda mamānlaga, ithum akha eina akha, nganang ngaloklaga, akha eina akha, ithum katom thei ngalokpai maleida, khayon phākhui ngaloklaga, ngkhunta ngaloklaga da khalei hi, Tangkhulwui alungli puida leida khalei, kala Bible li hāngkahai thāda, confusion lāda khalei, kala conflict lāda khalei, kala crisis leida khalei hi sokhami mimana hi khonshat akha da, Bible li hāngda khalei hi. Chieina ina hi hāngkahai, ithumwui 125 hi okathui tekmatei khavai, okathui mikyanli khayākā khavai, kala tekhamatei kachungkha sāi kajiwuili focus kasā maningla, kha hili leida khalei, zangda khalei, saishu khamida khalei saikorana, ithum saikora hi Varivarāwui mangāli ithum hi khayonnai haowa da, ithum hi khangui leihaowa da, ajawui thot hili khiwuivang hiyākha kaphunga pālaga, kala apong saikorali ithum hiyākha kazang sangda khalei, ransinwui apongli la, katam kashiwui apongli la, ot manga kachungkhawui apongli la ithum hi mi khangateili khayang tharan chili ithum mangphanlāk leida khalei theilaga, ithum Varivarāli hamsanglaga, seihā sākhuilaga, ithum Varivarā ithum khayonnai sāla pheomilu, ithum aram ngashong leida khalei, bro nawui sokhami chi, kala nawui sokhami pāng ithumli khuirāmikahai, kahor khuirāmikahai, pāngpar mikahai chi makhuithuimihaila, ithumwui mangāshong hili Varivarā nawui sokhami chi leimichinglu kaji hi pohuisa kaji yarui saikorali kahāngna, ithumwui makakashung kachungkha leisārpaiya, ithumwui phaningrākahai kachungkha leisārpai, kha Vareshina kasā kida ngaraksak kahai chi ithum matuithei khavai sāsa, kala ithumwui tui sālaga matuivākhavai, ithumwui semsanglaga sākhavaiwui khila sā, iwui mashungvairanu da ina semsanglaga khamatuila masāsa, kha ngaraksak kahai chi ithum matui ngaroklaga, ithum hāngngaroklaga, yarui ayaonao sanbing sālaga korala mapungapāng ngasakla, kha Varivarāli ithum phākhamei chi ithum nganaimeida khuirālaga, mashungmeida okthuilaga, Varivarāwui mangāli ithum hi sokhami chi samphangda, Tangkhulli Varivarāli, Aorashingli, kala Aoraihaoli sokhami khuirāmikahai chi, aja ithum saikorala chiwui chi continuation sālaga mangāshong hili Varivarāna ithumli kapangkhui kahai chi zatvākhavai sāsa kaji hi yarui saikorali thāda hambar sālāk eina, nemlāk eina ithum saikorali seihā eina pingsāda ningshire. Okay. Ningshire, Reverend Tamaringam. Reverend Paul la closing remarks sāda kakhuimilu. First John chapter 2 wui 17 chili kahāng china quote sālaga ina hāngngai. Okathui hi kala alung chili zangda khalei ningkachāng katonga chi shimān serhaora. Kha Varivarāwui kaphaning kasā chi katang mavaila leira. Chieina ajawui nitrei hiwui tekhamatei, ringkaphā china khamatai maningla, kha Varivarāna ithum Tangkhulnaobingli leishilāk eina awui paokaphā kala kahor khuirāmi kahai hi Prohowui huikhami samphang kahaiya miyurna da ithum Varivarāli thukmeida phāda, Varivarāli ithumna makakashung kayākha eina leimangmangli awui ming singlaga, otsak eina ali mahāngngai leihai sālala, hikathā atam hili phaningkhuilaga, Varivarāwui wungram semkāda kachangkhat eina mibingnala yangrālaga, Galilee yaonao, Nagaland for Christ kaji hi ithumwui kharing kharak einala kachangkhatta leikashi eina pheomi khangarok eina kala Varivarāwui khamashung khangarongli khanganinga miphu miyur avung sāsa kajiva hi Tangkhul ruijumnao saikorali iwui wuklung eina hikathāwui 125 quasquicentennial khamayon hilila phaningkakhui kala pheikārkhui sāsa kajiva chi hāngngai. Okay. Ningshire, Ojā khanili. Athang haophokli kahāng chi, iwui vang chi, ungshung papamda leiya, ishi ithumwui chānphai kasā hina, ithumna matheikasak chungkhala theikhuida leiya, kala program hi nitrei hi khiwuivang kathāda mayonki kaji chi nanina maisā eina mathālāk hāngmi kahai vang, kachungkha ningshiya, nitrei mayonkida leida khalei hili resources kazang ranu, prepare sāda khalei ranu, kakai katek kapan leilākla, mapung phālāk eina, ringphālāk mayonkhuiranu, kala ithum Tangkhulnaobing vang or beyond Tangkhul sokhamiya program sāranu kaji hi, wish sāngaida leiya, ithum yaruibingnala katommi kapai apong chili katommilaga, ithum saikorawui nitrei ko kajiwui ningrin eina chiwui ningchuk eina ithum katonga mayonkhuingarumsa kaji chila best wishes khami eina ngasoda ningshire ko kaji chi hāngluishitda leiya. Ningshire. Thank you, thank you. Yes, thank you. Ajawui episode hi rāngayangmi kahai ithum saikoralila akhashida hithāda mention sāngailuishitda leiya. 125 years Tangkhul Vareshi sākahaiwui celebrate sāra da Nitreiwui mayonda khalei ithum kachungkhana athang ina mention sāda da hopeful sālāk eina ithum katonga ungrumra kho kajiwui ringkaphā einala leisāda leira da shitsanga. Kha arui ithumna nganākhui shākhuihaira, kathāda shongza hi rālaga kathāda masāpaithukhala kaji hi. Eina ithumna, ithumwui Tangkhul Vareshi kathānabingwui vang seihā sāmisa, athumwui vang seihā sāmisa, athumli katom theimisa, kala athumna ot sāda khalei chili ithumna encourage sālaga, ithum akha eina akha chākhuingaroklaga, khokha yangkha sāda Varivarāwui lukhamashan leishiwui azingli ithum katonga ungrumprai khavai chiwui vang ithum seihā sāmilāksa. Kala mathālāk eina aja TNBG 125 years quasquicentennial celebration mayonkida khalei hili ithum yaruibingla seihā sāmisa. Kakaikatek maleilākla, ashiwuina ishiwuina kajila maleilākla, ot sāda khalei hi Varivarāwui vangda, Varivarāwui mai yanglaga, Varivarāwui vang kho, Varivarāwui ming tengtei khavai vangna da ithum seihā sāmisa. Ithumna associations makhangarumpa chili prioritize masāhaila, kha Varivarāli ithumna masotmisa, Varivarāli ningshi khamiwui celebration ngasāngasaksa kaji hi mention sāngaiya. Ithum TNBC, TBC kakhaimang sāngasakhaila Varivarāwui azingli, Varivarāwui mikli ithum hi akha serna, ithum hi Varivarāwui naongarā serna. Chihaokida ithumwui kathānabingnala athumwui association wui or athum personal wui interest eina ithumli mathānmimara da shitsanga. Ithum yaruiwui, ithum Vareshibingwui kala Varivarā Jishu Khristana sāngasak khangai chi ithum katongawui kaphaning chi sāmishap khavaila, athumli chi pangshap chi tāshungmi khavaila ithumna seihā sāmisa. TNBG 125 years quasquicentennial ringphāmeiranu, kala khamahai sokhami atam sāranu kaji ithum saikorali wish sāda lei. Ithum saikora next episode li samphangserluishitsa. Ningshire.